Nou, welkom allemaal. Jullie zijn uitgenodigd omdat jullie 70 jaar en ouder zijn. Dus het is een hele mooie mijlpaal om deze leeftijd te bereiken, maar dat jullie op deze leeftijd nog steeds ook bloed geven aan ons. Natuurlijk niet aan ons, maar aan heel veel mensen op het eiland die dat bloed nodig hebben. We hebben nog steeds altijd een uitdaging om bloeddonoren te vinden en om geschikte mensen te vinden, want heel veel mensen willen wel, maar het lukt of kan niet altijd. Maar jullie geven al heel lang bloed aan jullie medebewoners van dit hele mooie eiland. En wij zijn jullie daarvoor heel erg dankbaar. En vinden het ook echt ontzettend fijn dat jullie trouw zijn aan de bloedbank. En jullie zijn inmiddels gewoon onderdeel van de familie die wij hier met elkaar zijn. Sí, ahora na Bloodbank nos hace un reconocimiento especial para nos donantes que está activo 70 años para arriba. Nos pide eso que el grupo de 10 gente que tem más edad, que está más cerca de 75 años para nos vir para tomar un regalito para nós. Un donante pode donar sangue até com seus 70 anos, em princípio, pero na Aruba que nós experienciamos com tem mais ganas de donar sangue depois, de nada nós aguantamos, pero nós temos um keuring e nós seguir tendo 75 anos, se na mesa desse ano e se na saúde está dona. Sim. Não, eu em cara conheci, contente de conhecer amigo Nandimi e ainda não dona sangue, a mim também donante de sangue para não muito tempo, portanto 2 anos. É muito importante para bloedbank, eigenlijk para o hospital nos patiënten por receber sangue. O hospital namens bloedbank, hoop danki e para bem receber de donante de sangue. Okay, mi sta donando sangue desde año 1983. Di como vai começar a donar sangue? Ma comincia a donare sangue door com uma invitação para vai checar me com a me hierota door na visa mi comita positivo mi può donar sangue. Mi sta sentendo hopi bom. Para ter comita sentendo come por aiuta outra persona e aiuta me mes também. Dus e também te hopi viabo também hopi ainda tem ser de sangue então e para mim já quero donar. Desde 1977. Sempre me realizei coisa positivo para ajudar a gente e ajudar a mim mesmo. Ela queda de mim, então me vai ter final.